Unnuk manna ulluni makkunani pisut aamma sammissavagut, tassa Trumpip ilaatigut nunatsinni soqutiginnernera eqqartorlugu. Tamannali kisiat sammisassanngilarput, aamma allanik nunatsinni pisunik sammisaqartassaagut. Inuit naapitagut apersornikuugatta ulluni makkunani pisut pillugit qanoq misiginerinik. Tamanna aamma immikkoortup aappaani sammiumaarparput. Kiisalu UNICEF-imit pulaartoqarumaarluta meeqqat pisuni makkunani qanoq oqaloqatigineqarsinnaaneri pillugit paasiniaaffigilaassallutigit. Aamma Nalik Venturesip suliniutaa nutaaq Ikuma sammilaarumaarparput. Kiisalu suleqatitaarput Hans Jukku, tikilluarit. Qujanaq. Illit tassa sulilerniutaa sisorarfimmi alakkaalaarnikuuvutit. Aa, tassa massakkut immaqa taanna isiginnaalaarutsigit pissusissamisuussagaluarpoq. Ila. Aap. Aput atorlugu ingerlatsisut apummillu pisariaqartitsivissut ilaat tassaavoq Nuummi sisorarfiit. Taakkua apinaveertillugu ukiullu imaalineranni kiisalu ukiut ingerlaneranni silap allanngoriartornera qanoq misigisarneraat unnuk mannamiit apersulaarpagut. Sisorarfiit ulluinnarni aqutsisuat Qulu Heilmann aperaara ukiut kingulliit eqqarsaatigalugit silap sunniutai taakkununnga qanoq issimanersut. Uagutsinnut sunniutit aamma uagutsinnunnaanngitsoq aamma sisorartutsinnut sullitagut, ujakkaartartut, sangusaartartut, snowboard, freestyle skiimillu. Tamakkununnga sunniuteqarpoq imak ukiumut piffik sisorarfigisinnaasaat sivikinnerulernikuusoq. Apisarnera annikinneruvoq. Ukiakkut apisarnera kingusinnerulerluni. Taava sunniutaa uagutsinnut aallartinnissatsinnut sisorarfiliornissat, ujakkaarfiliornissat killeqarnerulerlutik kingusinneruleramik ila. Taava assersuutigalugu langrendsløjpe, løjpip takissusaa naannerulerpoq, naanneruleraluttuinnarpoq. Uagutsinnut periarfissat allanngornikuupput, nunap aputeqassusaa annikinnerulernikuugami. Sisorarfinni qanoq sunniuteqarpa aningaasatigut taamatut piffissap annikinnerulerneratigut apisarnera eqqarsaatigigaanni? Soorunami isertitagut annikinnerupput, ukunani isertitaqarfissagut ila ammanngikkuttaaq isertitsinavianngilagut. Sisorartitsinngikkutta aamma isertitsinavianngilagut. Tassa taanna isertitatigut annikinnerujussuusarpoq. Ukiut sisorarfiusoq sivikinnerugaangat. Qanormi sisorarfiit apisarnera taamatut annikilliartuinnavissappat, arlaatigut siunissamut eqqanaarsarsimavisi? Siunissami pilersaaruteqarpugut, aputiliutinik pisaarnissaq. Tassa taanna massakkut suliniutigaarput, aallartereernikuuvugut suliniutigalugu. Tassa issilerneraniit aputiliorsinnaalernissaq anguniarlugu. Maani sisorarfimmi kananiinnut nuussuumannguani langrendit imaani ujakkaartarfinni. Taava tassa taamaasilluta aamma ukua pimoorussillutik unammisartut sivisunerusumik sisorarfissaqartarniassammata. Minik Møllerlund ukiuni 35-ni sisorarfinni sulisimasoq aperaara sila eqqarsaatigalugu suut allannguutaasimanersut. Taamani aamma aputikilliortarpugut ilaannikkut. Ukiut ilai aputikitsuarakasiusarpoq, taava aappaaguani soorlu aperujussuartarluni. Ukiut kingulliit pingasut soorlu. Siorna ajunngitsupilussuuvoq, apisaqattaarpugut novembarimili. Kisianni ukioq manna soorlu aputeqanngingajavippugut massakkut ulloq manna tikillugu. Januaarinngoreersoq. Iluatsilluaraangami juulliliivissoq, liftimik mikineq ammartarnikuuarput. Taava ilaannikkut januaar qiteqquttoq naalersorluunniit. Kisianni siornaak kingusissorujussuaq ammarpugut januaar naalersoq mikineq, taava angineq aatsaat februar naalersoq. Apersullatsiarnerni oqarputit nunani allani soorlu neriukkunni angalagaangassi aamma ajornartorsiut taanna pigigaat. Taanna oqaluttualaarsinnaaviuk? Tassa taamatut oqaluttarput aap, siulliulaartarput taakkua decembarikkunni ammajuaannangajapput. Kisianni ukua atortorussaaruteqarami pitsassuarnik snekanoninik taaneqartartut. Taakku issiliinnartorlu aallarteriaannaagamik tamakku. Maani tamakkuninnga pisaartoqarnissaanut suna ajoqutaava, imaluunniit arlaatigut suna kinguarsaataava? Soorunami aningaasat amigataapput. Taavalu imeq ajornartorsiutigulaarparput massakkut. Neriuppugut aasamut aaqqinneqarsinnaassasoq kanna taseq. Apigaluarpugut massakkut kingullikkunni. Neriuppugut ila ammajaalaarumaartut. Tassa neriuppunga kisianni silarsuaq aqussinnaannginnatsigu. Ja. Apisarnera kikkut qaqugu apissaanersoq allallu taassusinnaannginnatsigu silakisimik naalagaat. Aap. Takorloorsinnaavara illit apilluarpat qulaanngaanniit sisoortut sukkaannartut. Tassa. Neriutigaara. Maanna ilanngutassiamik takusaqassaagut. Tassa inuit aqqusinermut naapitagut apersulaarnikuuagut. Ulluni makkunani pisunut tunngasunit. Trumpip nunatsinnik soqutiginninneranut atatillugu. Nutaarsiassami takussat tusakkat aallaavigalugit eqqarsaat siulliit suuppat? Uanga immaqa tassunga tunngatillugu malinnaavallaannginnama. Kisianni ippassaani oqallittut partiit siulittaasuat isiginnaallatsiarpakka. Kisianni toqqissiallaatigivara taakkua eqqartugaat malillugit, aqqutissat eqqortut aqqutigalugit suliniarneri taanna tatiginnillunga nuannarutigaara. Uu, aamma imatorsuaq malinnaannginnama. Akissutissaqarpallaanngilaq. Annilaanganeq, nuanniilliorneq, sinnakilaarneq aarlerineq, tiguaaniartorsuusoq tusarlugu annilaanganaq eqqissisimananga nuanniittorujorujoq. Ernumaneq. Ernumaneq nunarput pillugu sumukarnerluta nalunarami aqqut taanna ingerlaffigisaa eqqartugaallu imartoorujussuugami. Taavalu inuiaqatigiinni aalassatsitsinngaatsiarluni. Paasissutissaq arlaatigut amigaateqarsoraasigit? Naa, uanga taamatut misigisimanngilanga. Taakku radioavisimi eqqaasaat isumalluarnaraluarpoq partiiqatai akerliummata. Kisianni inuk taamaattoq qanoq taasariaqarna, eqqaamiunut tamaasa tiguarniarunigu isanartorujuuvoq. Aamma nipangiutissanagu nunarput eqqartuinnarmagu ukiortuunngorluni annilaanganartorujuuvoq. Tassa inuiaqatigiit eqqartueqattaarnerani ingammik nittartakkakkut social mediakkut imaattoq saqqummeqattaarnerat aallaavigalugu, ja, paasissutissanik annertunerusunik perusunnarpoq. Eqqartueqatigiinneq taavalu immaqa inuiaqatigiinni saqqummiussineruneq annertunerusumik amigaatigaara. Ila ersarissaaneq annertunerusumik pisariaqarami. Taakkua ippassaanikkut fjernsynitigoortut aqqutit eqqortut eqqartugaat suniguna imallik. Soorunami itisiliipput kisianni suli immaqa aamma annertunerusumik eqqartorneqarsinnaapput. Ulluni kingullerni inuit nittartakkakkut naapittarfiini angajoqqaat ujartuipput. Pisut aallaavigalugu qanoq meeqqaminnut nassuiaasinnaanerminnik apersorlutik. Tamanna UNICEF-imiit pulaartoqarpugut, maanna UNICEF-imiit pulaartoqarpugut, Tina Dam aamma Ivinnguaq Poulsen tamassa. Tikilluaritsi. Qujan. Tassa quppersagaarannguamik nassataqarpusi. Quppernerit arlaliigaarput takusinnaavat. Allaqqalluni ajornartoornermi qitornat imatut ikiorfartussavat. Ivinnguaq, quppersagaarat aajuna assigiinngitsunik imaqarpoq. Immaqa qulequttakkaarlugit oqaatigilaarsinnaavat. Qanoruna imaqarpoq? Quppersagaaraq arfineq-marlunnik siunnersuutinik imaqarpoq. Taava meeqqanut tunngasut angajoqqaatut siunnersuutit atorneqarsinnaasut aamma inersimasunut tunnganerusut siunnersuutit. Tulleriiaassagaanni, siulleq qitornavit pissusilersornera maluginiartaruk aamma illit pissusit. Tullia ulluinnarmik toqqissisimatitsisimik sinaakkutalemmik pilersitsigit. Pingajuat ullut tamaasa nutaarsiassat saqqummertartut killilersukkit. Sisamaat paasissutissiinerit eqqunngitsuunerisa paasinissaat ilikkaruk. Tallimaat ataatsimuussusermik misigisimaneq pitsanngorsaaqataaffigiuk. Arfernat tarnikkut peqqissutsit paariuk, kingullerlu qitornatit peqatigalugit pilersaarusiorit. Taakku tikippallaartinnagit. Soormita pingaaruteqarsimava taamatut pilersitsinissarsi, Tina? Utoqqatserpunga, kalaallisut sulisunngiusarpara taamaattumik qallunaatut oqalukkusuppunga. Ajunngilaq. Ajunngilaq. Qujan. Når hverdagen er anderledes, end den plejer, eller der opstår en krise, så er det helt naturligt, at vi bliver bekymrede, og vi bliver utrygge, og det bliver børnene også. Så derfor er det ekstra vigtigt, at vi er opmærksomme på både at passe på os selv og hinanden, og især også vores børn. Tassa Tina oqaatigivat ulluinnaat allanngoraangama arlaannik pisoqartillugu ernumalersartugut taamaammat pingaartissimallugu pilersitsinissarsi. Ivinnguaq, una tikikkiarutsigu, una qanoq paasisarilik, qitornavik pissusilersornera maluginiartaruk aamma illit. Tassani qanoq imaqarpiarpa? Tassani pingaaruteqarpoq angajoqqaatut meeqqap qitornallu pissusaa maluginiarnissaa. Allanngortoqartillugu pissusilersuutinik ersiuttaasinnaagami ernumasoq meeraq imaluunniit ersisoq. Taamaattumik angajoqqaatut eqqumaffiginissaa pissusaa allanngorpa imaluunniit apersornissaa tassani, suna tusarakku atuarfimmi imaluunniit social mediami, ernumassuteqarpat imaluunniit misigissutsitsisuuppat tassanilu inissaqartinnissaa akuerinissaa misigissusaa, ja. Inissaqartitsinissaq, toqqissisimatitsinissaq tassani pingaarnerpaajuvoq. Aamma ukua ilinniartitsisut eqqaariarakkit, ilinniartitsisut meeqqanillu paarsisut qanoq taakkua siunnersorsinnaavigit? Uku siunnersuutit inersimasunut tamanut atuupput, meeqqanik sullissisut imaluunniit akisussaasut angajoqqaatulli. Taanna sinaakkutit toqqissisimanartut pilersinnissaat taavalu meeqqat misigissutsiminnik annissinissaminnut oqaaseqarnissaannut inissaqartitsineq, taavalu ulluinnarni toqqissisimanissaq, tassani pingaarnerpaajuvoq inersimasuni tamani. Aamma allaqqavoq, aamma illit pissusit. Ja. Tassa inersimasup pissusaa, ja, qanoq tassa taanna paasisariaqarpa? Immaqa inersimasutut nalinginnaasumik aamma qisuariartarpugut susoqartillugu immikkut, aamma uagut ernumalersinnaavugut, misigissutitigut aalassasinnaapput, inersimasoqatigut oqaloqatigilersinnaavagut, una inuup nuannarinngilarput, imaluunniit una nuna nuannarinngilarput, meeqqat aamma tassani tusarnaarsinnaapput ilaalerluta meeqqat akornanni. Taamaasilluta taanna eqqumaffiginissaa soorunami nammineerluta inissaqartissavarput ernumanerput, inersimasoqatigut tulluartumik oqaloqatigalugit kisianni aamma maligassiuinissaq tassani meeqqanut eqqarsaatigineqarpoq. Tassa imaappoq inersimasut akornanni oqallitilerutta mianerissarput oqaasii anninneqartut meeqqat tusaappata. Ja. Taamani. Aamma inuit naapittarfianiittarami aamma meeqqat. Tassuuna aamma sunnerneqarsinnaagamik pissusilersuutitsinik imaluunniit qanoq oqaloriaasitsinik immitsinnut. Ja. Paasinaqqissaarpit Hansuk? Tassa taamaalluinnaqqissaarpoq. Aamma malunnarpoq immaqa inuiaqatigiinnitsinni aamma meeqqat ilaatigut puigorneqartartut taamatut eqqartukkanik angisuunik pisoqartillugu. Taamaattumik qujanarujorujussuaq tamakkuninnga qaqitsigassi. Tassuugu eqqartueqqilaassaagut tassami aamma pingaaruteqaqimmat. Eqqartorparput aatsaannguaq pissuserisagut mianerilaartassagigut meeqqat akornanniikkaangat imaluunniit inersimasut oqaloqatigitillugit. Taama qanoq nassuiaanissaq, imaluunniit nassuiaalluarnissaq meeqqamut ernimasumut, qanoq ililluta nassuiaalluarsinnaavugut? Inersimasut akissutit tamaasa pigisariaqanngilaat. Ajunngilaq aamma takutikkutsigut nalornilluta. Naluarput susoqarnersoq imaluunniit ersarinngilarput susoqassanersoq. Nassuiarsinnaavarput meeqqamut uagut aamma naluarput. Kisianni uani pingaarneruvoq anninnissaat eqqarsaatit, misigissutsit. Taamaasilluni aamma qanoq nammineq pigisat ernumassutsit pullaalaarsinnaanissaat. Ja. Assersuutigalugu Tina, meeqqama aperiguninga. Anaanata Kalaallit Nunaat tiguneqalerpa, ernumassaagut meeraq taama aperippat qanoq nassuiarsinnaava? Altså, det er jo helt okay, at man ikke har svarene som forældre eller værge eller som voksen i det hele taget. Men bare det, at vi kan tage snakken med vores børn og sige, jamen, jeg tror ikke, at der kommer nogen og tager Grønland. Men jeg kan godt forstå, at du er bange for det, eller bekymret for det. Fordi den måde, de voksne taler på nu, er lidt voldsom. Så derfor er det jo vigtigt, at vi tør tage snakken. Men vores egne voksne bekymringer skal vi tale med andre voksne om, og ikke med vores børn. Så det her med, at vi er opmærksomme på at give vores børn ro, når de er bekymrede. Og sige, men jeg kan godt forstå, du bliver bekymret, når du ser eller hører noget, brudstykker af nyheder, eller hører voksne tale, som er ophidset eller bange, så er det helt naturligt, at børnene også bliver bange. Men det er også okay, at vi ikke har alle svar klar på forhånd. At sige, jamen, vi bliver også lidt forskrækket, når der er nogen fra et andet land, der taler sådan om vores land. Men det betyder ikke, at de kan komme og tage det, fordi der er også internationale regler, og vi er en del af et rigsfællesskab, vi er en del af NATO og den slags, lige i den her kontekst. Så på den måde skal vi være opmærksomme på, at vi ikke gør vores børn mere bange, men det er også okay at forklare børnene, sådan afhængig af deres alder og hvad de kan forstå, hvordan situationen er, og de ikke behøver at, altså, der kommer ikke nogen i nat og tager vores naalakkersuisut eller vores land. Tassa naatsumik oqaatigalugu Tina oqaatigivaa, pingaarnerpaavoq meeqqat oqaloqatigisinnaanissaat. Taavalu imaanngilaq akissutit tamaasa piginissaat. Kisianni oqaloqatigineq taanna taavalu ernimaqqusinagu paasisinnaallugu ernumassappata nutaarsiassatigut tusaasimasat aallaavigalugit imaluunniit inersimasut oqaloqatiginerat aallaavigalugit. Taavalu paasisinnaallugu ernumappata kisianni soorlu ernumassutissaqanngitsut aamma inatsisit malitassaqarmat nunarsuarmioqatigiinni. Minitaqarnerpunga. Soorlu nutserillarpinga eqqaamanngivippakka qanoq. Ja, oqalunnaa. Kisianni tassa pingaaruteqartoq tassa meeqqat oqaloqatigiinnissaat, tassa oqaloqatigiinnarneraluunniit toqqissinarissamagu meeqqat aamma taanna. Taanna taava uagut inersimasut nammineq isumaaluutigut inersimasoqatitsinnit oqaloqatigiinnissasugut meeqqamuunngitsoq. Ja, isumaalukkut nammineq taanna pingaarnerpaasoq. Ukumi ilinniartitsisut aamma imaluunniit ulluinnarni meeqqerivinni sulisut ilinniartitsisut aamma ulluni makkunani saaffigineqaqattaarsimassapput, Soorlu ernumallutik. Qanoq taakku siunnersorusussinnaassavisi ilinniartitsisut imaluunniit meeqqerivimmi sulisut nassuiaanissamut? Pingaaruteqarpoq aamma nutaarsiassat saqqummersut tamarmik upperinnginnissaat soorlu apeqqusersorsinnaanissaat, qanoq tutsuiginartigiva nutaarsiassaq. Imaluunniit inuit assigiinngitsut oqariartuutaat qanoq tutsuiginartigippat. Aamma apeqqusersorsinnaanissaat saqqummersut. Taamaattumik aamma pingaaruteqarsinnaavoq killilersulaarnissaa nutaarsiassanik immaqa marsiinnaavinnerit. Taavalu ilinniartitsisunut, meeqqanullu sullissisunullu aamma ajunngilaq aamma apeqqutit tamaasa piareeqqanngitsut. Kisianni taanna aamma qiinnarlugu, inissaqartillugu apeqqutit assigiinngitsorpassuit kisianni aamma eqqissisaasinnaanissaat. Måske kan man også være opmærksom på, for eksempel som lærer, at så søg sammen med børnene efter fakta og sorter, hvad er misinformation, hvad er fakta, hvad er der af internationale regler, som beskytter os, og så man får en mere faktabaseret tilgang, fordi det også kan give ro at have viden, som ikke er et eller andet, man har hurtigt set på Facebook, og så påvirker det ens følelser. Tassa Tinep siunnersuutigivaa ilinniartitsisut immaqa ilinniartitsisinnaapput aamma meeqqanut atuartitaminut nutaarsiassanik eqqortunik ujaasineq. Uku eqqunngitsut amerlasarmata aamma nutaarsiassat. Taanna siunnersuutigivaa. Suna eqqortuupput nutaarsiassat, suna tutsuiginanngillat. Taamaasilluni aamma siunnersuutitsialamik taamatut apuussivoq. Eqqartukkat nuanneq, Hans-Okko. Taamaalluinnarpoq. Pissanganarpassuk. Tassuugu aamma eqqartueqqilaassaagut. Una quppersagaaraliarsi tassa assigiinngitsorpassuarnik imaqarpoq. Taava soqutiginarluarluni. Sumik pissarsiarisinnaava? Nittartakkatsinni aaneqarsinnaassaaq. Ja. Aamma social mediakkut Facebookimi saqqummiullattaarumaarparput linkerlugu nittartakkatsinnut. Taava. Ja. Qallunaatut kalaallisullu saqqummissaaq. Una qanoq innersuutigisinnaavisiuk inuiaqatigiinnut? Atorluarsinnaavaat, suli aamma imaqarpoq soorlu tarnikkut peqqissutsipaariuk, tigussaasunik siunnersuuteqarpoq soorlu anersaartorluarnissamut, imminut eqqissisarnissamut siunnersuutinik misigissut allattornissaanut, imaluunniit ataatsimuussusermik pilersitsinissamut, pisuttuarnissamut imaluunniit nereqatigiinnissamut. Soorlu ulluinnarni ilisarnarsinnaasut ileqqut, toqqissisimanermik pilersitseqataasinnaasoq isumassarsiorfissaqarpoq, kisianni aamma siunnersuutiginaapput nammineq aamma nassaassarsiortoqarsinnaavoq, ulluinnarni meeqqanik toqqissisimatitsinissamut. Unamik apeqqutissaq kingulleq. Qitornat peqatigalugit pilersaarusiorit. Qanoruna taanna imaqartoq? Una quppersagaaraq sunaluunniit ajornartoorfiusumi siunnersuutitut atuuppoq. Massakkumut pisumut kisimi atuutinngilaq, kisianni arlaannik pisoqassagaluarpat, pinngortitami imaluunniit arlaatigut ulluinnarput eqqorneqassagaluarpat pitsaasumik anigornissaanut siunnersuutaapput. Taamaattumik una kingulleq pilersaarusiornermut tunngasoq. Meeqqanut aamma toqqissisimalertitsisinnaagami, imatut pisoqassagaluarpat ilaqutariittut aajuna pilersaaruterput imaasiussaagut, immaqa taskit illit ukuninnga immissavat uagut imermik imissamaateqassaagut soorlu taamaakkuusinnaapput. Sammen med foreningen Folk og Sikkerhed har vi lavet en pjece sammen med den her, hvor den her tager sig meget af sådan mental sundhed, hvordan håndterer vi kriser, hvor at den anden, som bliver udgivet sammen med den her på de sociale medier og på vores hjemmeside, der er en mere praktisk orienteret pjece, som Evinguaq siger, som forholder sig til sådan mere praktiske prepper-råd og vejledning. Tassa Tinap oqaatigaa Folk og Sikkerhediminngaanniit tassa innuttaasut isumannaallisaarniarlutik pillugu siunnersuisoqatigiit. Taakkua suliariseqatigiissimallugit. Taavalu kingusinnerusukkut saqqummerumaartoq. Tassa arlaat ajornartuinermi imaluunniit piareersarluarnissamut siunnersuutit itisilernerusut saqqummerumaartut. Una tassa imaappoq una 15-inermut tassa kingullerpaaq eqqarsaatigalugu, assersuutigalugu, meeqqagullu isumaqatigiissaagut ulloq taanna immaqa atuarfimmiissimaguit, arlaannik susoqassappat imatut aftalissaagut. Taamannak. Ja, uani naapissaagut. Uani naapissaagut. Ja. Tassa siunnersuutigaarsi taamatut aamma pilersaarusiusassat ilaqutariit. Ajornartoortoqavissortillugu. Ja. Taamatummi Hans Uka aperiliivikkaluarpoq. Aperinaverpunga kiisa. Ima sukakkiartun. Ajunngilaq. Aap, ima, taamatummi soorlu meeraq pilersaaqatiginiaraanni ajornartuuissagutta illit atuartillutit uani naapikkumaarpugut taama pisoqassappat. Meeraq aamma taamatut ernumanerulissanngila. Toqqissisimanermik pilersitsisinnaavoq, nalorninermiinnani soorlu. Taavami sussaangamasi, nalunngikkuniuk meeraq sussalluni, qanoq ilaquttani isumaqatigiissuteqarfiginerlugit, toqqissilersitsisinnaavoq, okay, uagut ilaqutariilluta nalunngilarput sussanerluta, kontrol, qanoq taava, ulluinnarput suli nammineq aquut paarissavarput. Tusakkagut pisut, ajornartoornermi pisoqaraluartillugu suli nalunngilarput qanoq periuseqassanerluta. Taanna toqqissisimalersitsisinnaavoq. Ja, kisianni suli eqqartueqatigeeqqittariaqartoq taava suli ernumanerulersitsippat ilaqutariittut. Ja, kisianni soorunami oqariartuutigalugu neriuppugut tassunga killittoqassanngitsoq. Aap. Ja. Aap, tassuuna naggasiissaagut. Aap, unnuk manna eqqartukkagut pissanganarluinnarput. Qanoq silassarlu saqqummiunneqarpata Nordic Venturesimit pulaartoqassagut aamma pisuni makkunani ataatsimoornissaq qanoq pingaaruteqartiginera sammissagatsigu.